Salut, je suis allé au cinéma voir le film que j'attendais le plus cet été, le 9e film du réalisateur Quentin Tarantino, Once Upon a Time in Hollywood. En français, Il était une fois à Hollywood. Son dernier film remonte à 2015 avec The Hateful Eight, et celui-ci met en vedette Leonardo DiCaprio avec qui il avait fait équipe en 2012 pour Django Unchained. On l'avait vu en 2015 dans The Revenant. Il y a aussi Brad Pitt qu'on a vu il y a 2 ans dans le film de Netflix War Machine et qu'on verra un peu plus tard cette année dans Ad Astra, et Margot Robbie qu'on a vu en 2017 dans I, Tonya. Le film met aussi en vedette plein d'acteurs connus dans de petits rôles, incluant Al Pacino, Kurt Russell et Luke Perry, qu'on peut voir pour la dernière fois au grand écran suite à son décès un peu plus tôt cette année. Le film se déroule en 1969 et on suit principalement 2 personnages, Rick Dalton, joué par Leonardo DiCaprio, qui est un acteur vieillissant qui craint le déclin de sa carrière, et son ami et cascadeur Cliff Booth, qui est joué par Brad Pitt, qui avec les années est devenu son chauffeur et son homme à tout faire. On doit se le dire, Quentin Tarantino réussit vraiment à créer des événements à chaque film qu'il sort. Ce ne sont pas des suites, ce ne sont pas des films de super-héros. Et j'apprécie beaucoup sa folie, son originalité et sa grande passion pour l'art du cinéma. Comme à l'habitude, son film est super beau, très bien monté, A+ au niveau des costumes et des décors, une excellente bande sonore qu'on peut principalement apprécier lorsque les personnages conduisent, sont dans leur voiture. Et c'est un film qui marie fiction et réalité avec plusieurs personnalités connues des années 60 comme le réalisateur Roman Polanski, l'actrice Sharon Tate et Bruce Lee et Steve McQueen. Il y a aussi un lien avec les meurtres de la famille Manson. C'est un drame avec des pointes d'humour noir qui est truffé de faux petits films et séries télé principalement joués par Leonardo DiCaprio. Il y a aussi une de mes principales déceptions du film qui est le personnage de Margot Robbie, Sharon Tate. Elle est vraiment accessoire au film, elle a très peu de dialogue. Oui, elle est belle, mais je trouve que c'est un peu un gaspillage de talent. Un des trucs qui m'a chicoté dans le film, c'est les hippies qui sont vraiment très étranges, qui semblent par moments tout droit sortis d'un film d'horreur. Ça prend vraiment beaucoup de temps avant de comprendre pourquoi on les suit, qu'est-ce qu'ils font là. Une des grandes forces du film, c'est les scènes entre le personnage de Leonardo DiCaprio, qui est vraiment un loser, et le personnage de Brad Pitt, qui est un gars très cool. Leurs scènes d'amitié, leurs scènes ensemble sont vraiment très efficaces. Le film Once Upon a Time in Hollywood est vraiment très éparpillé. On suit l'histoire sur 3 jours, donc 2 journées consécutives, une 3e 6 mois plus tard, et je suis pas certain que tout colle vraiment bien ensemble. Comme plusieurs films de Quentin Tarantino, c'est très long. Et on focus beaucoup sur les dialogues et l'action se déroule vraiment dans les 30 dernières minutes. Il y a très peu de violence, mais quand il y en a, c'est vraiment très intense, c'est même traumatisant. Ce nouveau film est vraiment à voir pour les fans de Quentin Tarantino, même si ce n'est pas son meilleur ni un de ses pires. Ça dure 2h40 et je lui donne 3 étoiles et demie sur 5. Selon Quentin Tarantino, son prochain film serait son 10e et le dernier de sa carrière. Ça, c'est à suivre. Et il y a aussi des rumeurs d'un Kill Bill volume 3. Restez jusqu'à la toute fin de la vidéo parce qu'à la fin, je vous laisse un lien vers ma critique de son dernier film, The Hateful Eight. Si t'as aimé la vidéo, donne un thumbs up et si t'as vu le film, laisse-moi tes commentaires pour me dire ce que tu en as pensé. Oublie pas que tu peux me suivre sur ma page Facebook, sur mon compte Instagram, sur ma chaîne YouTube et sur mon compte Twitter. On se retrouve très bientôt. Ciao! In this town, that can all change like that. Hey! You're Rick fucking Dalton. Don't you forget it.